على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Дала вай вӀашагӀкхетар беркате долда. Тахан ламазе вай дахкар а, маьждиге жамаӀатаца ламаз дар а, цу ламаза дозалах хотталуш дола хӀама аргда вай. Элчано йоах ший хьадисагахь, صلى الله عليه وسلم: «مفتاح الجنة», ялсмален доагӀа, «الصلاة», ламаз да, аьннад пайхамаро. Ялсмален доагӀа ламаз да аларо, цу ламазаца цхьана ялсмале даха вай аьттув болга а, из ламаз цӀена леладе дезалга а вайна белгалдоаккхаш да из хьадис. Анаса дийцад, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамара аьннад, аьнна: «أول ما يحاسب به العبد يوم القيامة», кхоана доагӀаргдолча къематдийнахьа Дала ший лаьна эггара хьалха хьисап дергдолаш дола хӀама «الصلاة», ламаз да, аьннад пайхамаро. «ينظر في صلاته», цун ламазгахь хьожаргва, «فإن صلحت», из ламаз цӀена хинна дале, «فقد أفلح», даькъала хиннав из. «وإن فسدت», ламаз дийха хинна дале цун, «خاب وخسر», даькъаза ваьннав из, хӀалакхиннав из. Дала лорадолда вай ламаз дохарах. Ламаз дохар яхар, ламазгахьа ламаз эцар цӀена ца хилар, ламаза дешаш дола хӀама, цунгахьа латтар, рукуӀе вахар, сужуде вахар, цунгахьа доагӀаш дола хӀамаш а теркам шийгахьа кӀезига болаш хилар, ламаз хургдоацаш йола оагӀонаш цунгахьа хилар. عن ابن عمر дийцад, رضي الله عنهما, قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: «لا إيمان», иман дац шоана, «لمن لا أمانة له», шийгахьа тешам, аманатал доацаш волаш волча сагагахьа иман дац шоана, аьннад пайхамара. «ولا صلاة», ламаз дац шоана, «لمن لا طهور له», шийгахьа ламаз кара ца хилар долаш волча сагийна, ламаз кара доацача сагагахьа ламаз дац шоана, аьнна. «ولا دين», дин дац шоана, «لمن لا صلاة له», ламаз ца деш волча сагагахьа дин дац шоана, аьнна. «إنما موضع الصلاة من الدين», дингахьа цу ламаза моттиг мишта я? «كموضع الرأس من الجسد», сага дегӀагахьа керта моттиг хиларах тара, дингахьа ламаза моттиг я, дингахьа ламаз цу кертах тара да шоана, йоах. Сага тӀера корта ца хилчахьа, саг воахалургвац-кх из, саг хилац цунах. Из санна, дингахьа ламаза моттиг я, керта корта санна я шоана, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, шийна гонахьа волчунга аьлар Элчано: «اكفلوا لي بست», ялх хӀама аз шоашка яхаш дола тӀаэца, аьлар. «أكفل لكم بالجنة», аз ялсмале тӀаэц шоана, ялсмале Дала шоана лургйолга бакъда шоана, оаш из ялх хӀама дой, аьлар пайхамаро. «قالوا», цар аьлар: «وما هي يا رسول الله», хӀай Даьла Элча, фуд из, аьнна. Элчано аьлар: «الصلاة», ламаз делаш, «والزكاة», закат лелаш, «والأمانة», шоайгахьа аманатал долаш, тешам болаш хилалаш, «والفرج», шоай Ӏоврат лорадеш хилалаш, «والبطن», шоай кер хьарам хӀамах лорабеш хилалаш, «واللسان», шоай мотт харцахьа долаш дола гӀийбатах, воча къамаьлах шоай мотт лорабеш хилалаш. Уж ялх хӀама оаш дӀатӀаэце, шоана ялсмале хургйолга аз хьатӀаэц шоана, аьнна, пайхамаро цу ялх хӀаманца вайга ха баьккха хӀамаш да уж. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «واعلموا», шоана ха, «أن خير أعمالكم», шун Ӏамалех дикагӀа йолаш йола Ӏамал, «الصلاة», ламаз да шоана, аьннад пайхамаро. «ولا يحافظ على الوضوء إلا مؤمن». Ламаз кара долаш, ламаз кара лелалургдац шоана, массаза ламаз кара леладеш хургвац шоана, иман дилла саг мара, аьнна, пайхамаро тӀехьара из ӀотӀатехар, йоах. ӀамалегӀа дикагӀа йолаш йола Ӏамал ламаз да шоана, ламаз кара лелалургдац шоана иман диллачун мара. Иман диллачун яхачун маӀан фуд? Иманагахь камил волчун, иманагахь вузачун массаза ший ламаз кара лелалургда, аьннад. ТӀаккха вайна юкъе ламаз кара леладераш ба, алхьамдулиллахӀ. Вай из масал хьаийде деза. ДикагӀдар вайна хьахезача, хьадайзача, дикагӀдар хьаэцаш хила деза вай. Вай Пайхамар, Ӏалайхи ссалату вассалам, ламаз эцаш хиннав, яхь ма яьллехь хьалха а, яхь ма яьчул тӀехьа а, ше Ӏовижалехь хьалха а, моллагӀа вижа-ийла хьагӀаттача а, массаза ламаз кара леладеш хиннав, ламаз кердадоахаш хиннав. Тахан вайна юкъе ба массаза ший аьнна ший ламаз кара доаллашехь, ший ламаз кердадоаккхаш, яхь ма йий ламаз эцаш, цӀагӀара аравоале ламаз эцаш, Ӏовижа воале ламаз эцаш. Хьал, иштта уж дика хӀамаш совдаха деза вай, тӀаккха из ламаз кара хиларца вай иман дизза долга белгало я вайна из хӀаранена. Элчано йоах, саллаллахӀу Ӏалайхи ва саллам: «من حافظ على الصلوات الخمس», пхи ламаз лорадаь саг, «ركوعهن», рукуӀе вахар лорадаь саг, «وسجودهن», цар сужуде вахар лорадаь саг, «ومواقيتهن», цар ханаш лорадаь саг, «وعلم», хайна саг, «أنهن», уж ламазаш, «حق من عند الله», Далла гаргара дола Даьла хьакъ долга хайна саг, «دخل الجنة», ялсмале ваха саг ва из, аьннад Пайхамаро. ЦӀаькханахьа аьннад: «وجبت له الجنة», ялсмале шийна важиб хинна саг ва из, аьннад. ЦӀаькханахьа аьннад: «حرم على النار», жожагӀатена хьарам ва из саг, жожагӀате гӀоргвац, аьннад. Хьал ламаз рукуӀе вахар, сужуде вахар, цу ламаза ханаш теркал яь саг, из ламаз Даьла хьакъ долга хайна саг, ялсмале ваха саг ва из, аьннад. Цудухьа вай ламаз лораде, ший ханнахьа ламаз де хьажа. РукуӀе вахаш тем болаш хила, сужуде вахаш тем болаш хила. «عليك», аьнна, васкет дир йоах Элчано, «بكثرة السجود», сужуде вахар дукха хилийталахь, аьнна. «فإنك», хьо, «لا تسجد لله», Далла сужуде гӀоргма ма вац хьо, «سجدة», цкъа сужуде вахарах а, «إلا رفعك الله بها درجة», Дала цу сужуде вахарца шийгара даржангахьа хьо хьалаайвеш мара. «وحط بها عنك خطيئة», из сужуде вахар бахьанца Дала хьона тӀера гӀалат Ӏодоаккхаш мара, цкъа сужуде гӀоргма вац хьо, аьннад. عن أبي هريرة, дийцад-кх, رضي الله عنه قال, цо аьлар: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Элчано аьннад, аьнна: «أقرب ما يكون العبد من ربه عز وجل», лай Далла дӀагарга водаш йола, гарга хулаш йола моттиг малагӀа я хой шоана? «وهو ساجد», сужуде из вахача хана эггара Далла гарга ваха моттиг я из. ХӀара саг из сужуде вахача хана ший Далла эггара из дӀагарга ваха йолаш йола моттиг я-кх из. Аба ХӀурайрата дийцад-кх ер, Даьла раьза хилва цунна: «الصلاة خير موضوع، فمن استطاع أن يستكثر فليستكثر», аьннад Элчано. Ламаз эггара дикагӀа дола шоана денна хӀама да из. Шоай низ кхоачаш вола саго из ламаз дукха де, ламаз дукха делаш, аьннад Пайхамаро. Ший низ кхоачаш ламаз дукха де, ламаз дукха делаш, аьнна. عن أبي هريرة, дийцад-кх иштта, رضي الله عنه, Даьла раьза хилва цунна, أن رسول الله صلى الله عليه وسلم, Пайхамар вар, مر بقبر, кашамашта юхе гӀолла ӀотӀехваьлар из. فقال, цо аьлар: «من صاحب هذا القبر؟» Укх каша дӀавелла волар малув, аьнна. فقالوا, цар аьлар: «فلان», хьанехк вола укхаза дӀавелла, аьнна. فقال, Элчано аьлар: «ركعتان», ши ракаӀат ламаз, «أحب إلى هذا», укх сага тахан дукхагӀа ма дезар шоана, «من بقية دنياكم», укх дунен чухь латташ мел долаш дола, шул тӀехьа мел дусаш долаш долча хӀамал тахан цу сага ши ракаӀат ламаз дукхагӀа ма дезар шоана, аьлар цо. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم: «من توضأ», ламаз ийца саг, «فأحسن وضوءه», ший ламаз эцар хоза даь саг, «ثم صلى», ламаз даь саг, «ركعتين», ши ракаӀат, «لا يسهو فيهما», царгахьа вицлуш воацаш, кӀоадо еш воацаш, ший уйла тӀалатташ ши ракаӀат суннат ламаз цо дича, «غفر له», Дала гешт даьд цу сага, «ما تقدم من ذنبه», цун хьалха дӀа мел дахача къиношта Дала гешт ду цунна, йоах. Иззал деза да ламаз. Элчано цхьаькха риваятагахьа йоах: «ما من أحد يتوضأ», ламаз эцаш шох цаӀ ма вац шоана, «فيحسن الوضوء», ший ламаз эцар цӀена хоза деш волаш, «ويصلي ركعتين», ши ракаӀат суннат ламаз деш волаш, يقبل بقلبه, ший дегаца, وبوجهه, ший юхьаца, عليهما, цу шин ракаӀатагахьа, цу ламаз эцаргахьа, ламаз хьадергахьа, Далла тӀавийрза волаш цо из ламаз хьадича, إلا وجبت له الجنة, Дала цу сага ялсмале важиб еш мара, аьнна, иштта из ламаз деза хилар цу хьадисагахьа белгалдаьккхад. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Ӏусмана дийцад-кх, رضي الله عنه: من توضأ, ламаз ийца саг, فأسبغ الوضوء, ламаз эцар ше хьакхоачашдеш, ший ламаз эцар цӀена хьадаь саг, ثم مشى إلى صلاة مكتوبة, парз ламаз де дӀаваха саг, مع الإمام فصلاها, цо хьадича, مع الإمام, жамаӀатаца, имамаца цо из ламаз хьадича, غفر له ذنبه, Дала цун къиношта гешт ду хьона цунна, аьнна, йоах. Хьал маьждиге дӀа а ваха ламаз дер, Дала хьа мел долча къиношта гешт дайташ да, йоах. Элчано йоах ший хьадисагахьа, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда, Ӏумар-Хаттаб ва-кх дийцар, Даьла раьза хилва цунна. Элчано аьлар, аьнна: من صلى في مسجد جماعة, маьждиге жамаӀатаца 40 ليلة, 40 дийнахьа ламаз даь саг, لا تفوته الركعة الأولى, хьалхара ракаӀат дӀа ца тулийташ, хьалхарча ракаӀатагахьа дӀатӀехьакхувш а волаш, كتب الله له بها عتقا من النار, Дала жожагӀатенах хьалхавитар язду цунна, йоах. Дала жожагӀатенах хьалхавитар язду цунна, йоах. Элчано йоах, صلى الله عليه وسلم, Даьлера салам-моаршал Даьла элчанна хилда: من صلى العشاء, пхьера ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатаца пхьера ламаз даь саг, فكأنما قام نصف الليل, ах бийсан ура лаьтта волаш вола, Ӏибадат даь волаш вола сага тара ва из, йоах цо. ومن صلى الصبح, Ӏуйра ламаз даь саг, في جماعة, жамаӀатаца, فكأنما صلى الليل كله, еррига бийсан ламаз даьчунах тара ва из, йоах цо, еррига бийсан ура лаьттачунах тара ва из ламаз деш. Пхьера ламаз жамаӀатаца дер, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца дер деза хилар цу хьадисо белгалдоаккх. ЦӀаькханахьа, цӀаькха риваята чу дийцад: من صلى العشاء في جماعة, жамаӀатагахьа пхьера ламаз даь саг, كان كقيام نصف الليل, ах бийсан ура латтар морг ва из. ومن صلى العشاء والفجر, Ӏуйра ламази пхьера ламаз жамаӀатаца даь саг. Пхьера ламаз даьд цо, тӀаккха Ӏуйра ламаз жамаӀатаца даьд цо. في جماعة كان كقيام ليلة, еррига бийсан ура лаьтташ миссел Дала маьл язбу цунна, аьнна, йоах. إن صلاة الفجر, Ӏуйра ламаз, في الجماعة, Ӏуйра ламаз жамаӀатаца дер, أفضل, дезагӀа да шоана, йоах, من صلاة العشاء في الجماعة, пхьера ламаз жамаӀатаца дерал Ӏуйра ламаз дезагӀа да жамаӀатаца дер. وأن فضلها في الجماعة, цун дозал жамаӀатагахьа, ضعف فضل العشاء في الجماعة, пхьера ламаз дозал совдоалашагӀа да Ӏуйра ламаз дозал жамаӀатаца даь долаш да, аьнна. ТӀаккха из Ӏуйра ламаз дозал кӀезига да яхилга дац из, из пхьера ламаз дозал. Деза да пхьера ламаз дозал, геттара чӀоагӀа дийцад жайнашкахь. ХӀаьта из Ӏуйра ламаз деза хилар белгалдоаккхаш да вайга из. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. والحمد لله رب العالمين.